personas dejan su tiempo, compartimos ilusiones, compartimos proyectos y uno piensa si es la última, ¿no? Tanto sea por cuestiones cronológicas que hace a la edad o que vos. Señoras y señores, en esta oscuridad, con sus farolitos, nos marcan el camino. Según la mitología, cuando Perseo cortó la cabeza de Medusa, sucedió algo inesperado y misterioso. De la sangre que brotaba de su cuello, surgió una nube blanca que se fue convirtiendo en un hermoso caballo con grandes alas, que pronto comenzó a correr y saltar como nunca se había visto. Acababa de nacer Pegaso, el símbolo de la velocidad. Antea, la hermosa esposa del rey, se enamoró de Belerofonte y trató de seducirlo, pero el joven príncipe la rechazó. Belerofonte, en una misión suicida, le encomendó matar a la Quimera, una bestia feroz que aterrorizaba la región. Montado en Pegaso, Belerofonte se enfrentó a la Quimera en una batalla épica. 30 años interpretamos esta historia como una lección sobre la humildad y la importancia de no dejarse llevar por el orgullo y la arrogancia. La historia de Belerofonte nos recuerda que la humildad, la gratitud y el respeto son virtudes importantes que debemos cultivar en nuestras vidas. Bienvenidos al arte efímero de la Fogata de los Cardales. 2023. 30 años. Arte efímero en la Fogata de los Cardales.
todo esto. Ay, no te puedo creer. No firmarme, mirá que tenemos. Nos pusimos luces. Está todo Estamos encendido. estamos en la Está con feria. luciérnagas. En la feria de los Cardales después de una hermosa fogata que hemos tenido. Recién hicimos el video pero no grabamos nada. Le va a encantar esa. Está Hermosa divina. coronita. Sí. Feria. Acá Ahí está Lidia. Martita. Hola. Ahí está Martita. Saluden Ahí a está Carmen. Lidia. Saluden a Carmen. Ahí está Pedrito. Carmen del Uruguay. Carmen del Uruguay. Carmen del Uruguay. Y yo con las luces acá. Quedo un poco ridículo con esta coronita de Muy flores. ridículo, está divino. Mirá, vamos a hacer está una foto ahí. encendido con luciérnagas. Ahí estamos. Tenés todas las luciérnagas en tu encanta como te queda. A mí me gusta. Tenemos a Pedro con la coronita Estamos en el Partenón. en el Partenón porque recién se acaba de quemar, ¿cómo se llamaba? Roma. No, el La Pegaso. fogata esa. Pegaso. Ah. Para Pegaso. Y acá estamos con Pedro y con Martita. Ahora les vamos a mandar el Pero video. sacale arriba ahí. Sí, ahí estamos. Ay, me encanta. Mirá que hacemos la foto. Quiero que vea Marcela. No me No me arrepiento de este amor. Larga el corazón. No la... Las tres flores De la costa. de la costa, Susana, Lidia y Martita, todos con las vinchitas Ay, luminosas. La tuya qué luminosa, que la mía no brilla tanto. Sí, están buenas las vinchitas luminosas. Bueno, vamos a hacer una foto ya que estamos. Mandale a Carmen. Carmen Uruguay. Ahí le mandamos. Seguimos en la feria. Está colorida la feria. Ahí está Gustavo. Está viendo bombillas. ¿Estás viendo qué? Mombillas. Está viendo- Mombillas. Bombillas. Ahí está Pedro con las mombillas. Y ahí con este, mira. Con este sacás. Ah, yo al revés. Ahí. Ya está grabando. Es para sacar la foto nomás. Con este. Carmen, mirá dónde estamos. ¿Qué dice ahí? Uruguay. Uruguay llegó a los Cardales. Hoy es la noche, la antenoche que van a quemar acá los muñecos. Se hace como la fiesta de San Juan pero atrasada. Se llama la quema de los Cardales. Antes era por San Juan, que era lo corriente, se llama la fogata de los Cardales. Y hay puestos de todos los países. Por ejemplo, de Uruguay. Ahora hacemos una foto ya que estamos. Con Marcela, que te va a mandar un saludo. Hola Carmen, ¿cómo estás? Vamos a hacer una selfie también. Y ahora te vamos a mostrar que estamos con Ricardo, estamos con Pedro, nos encontramos con más amigos. Ahora te los mostramos. Acá está Pedro, decirle hola Carmen. Hola Carmen. Y acá está Ricardo. Y hay más amigos que nos encontramos aquí. Ahí estamos. El imán, mirá dónde estamos, Venezuela, en todos los países. Pero no está Paraguay, estamos buscando Paraguay, Pedro no lo encuentra. Jugar con la verdad, vosotros en la impunidad. La trampa está en ser dependientes de su falsa realidad, siempre buscando un gran prometiendo lo que ¿Ah? Pero no quiere. Se acabó.